Mu gace keza ko mu mujyi wa Kigali, Amani, Keza na Mugisha bakinaga bishimye. Basekaga cyane basangira indege ntoyo y'igikinisho bakayigurutsa hejuru cyane. Bitunguranye iyo ndege igwa hasi iravunika. Ibyishimo birashira. Uburakari n'agahinda byinjira mu mitima yabo. Batangira gushinjanya n'ubucuti bwabo gusa ngo bugiye kuzamba. Hafi y'aho bari, mama nyiraho yabonye ibibaye. Arabahamagare yuzuye urukundo. Arapfukama kugira ngo areshe nkabo, abibutsa ko ineza iruta uburakari kandi ko kubabarira bikiza umutima. Ababwira iby'urukundo rwa Yesu watubabariye mbere kandi akatwigisha gukundana. Abana baratekereje. Amani aricyuza. Uburakari bwa Mugisha burashira buhoro buhoro. Keza aramwenyura abona icyizere kigarutse. Barahoberana, baraseka, barababarirana. Ubumwe n'ubucuti byongera kugaruka. Bose hamwe basana indege yabo bayikorana ubwitonzi n'ubufatanye. Bidatinze, indege irongera iraguruka mu kirere. Imitima yabo nayo irishima. Bagenda bafatanye mu mintoki. Izuba rirenze i Kigali, bibuka ijambo ry'Imana. Mube abagiraneza hagati yanyu, mugirirane impuhwe, mubabarirane nk'uko Imana yabababariye muri Kristo. Bamenya ko gukurikira Yesu Kristo bitwigisha ineza, urukundo n'imbabazi, kandi ko ari byo biyobora ubuzima bwiza.